كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хаттар дара вай, страховка веллачул тӀаьхьа цӀа вуьгур волуш, страховка мегар дуй, шарахь 50 евро луш аьлла. ТӀаккха, Аллаху аӀлам, иза вайн хьагуш долу суртехь мегар ду аьлла ца хета вайна, хӀунда аьлча страховкаш Ӏеламнаха я машенна, я дахарна, я адаманна, я цӀенонна, я магош дац, уьш хьо нуьцкъала хьоьга гайча цахь. Нуьцкъала хьоьга гайча хилча, тӀаккха магадо цара иза, тӀаккха хьан ца валлахь, ешал дайна, хьуна тӀера къа вахь дужу олу цара. ТӀаккха машен санна, масала, масен тӀийлан ю машен страховка, хӀинца дукхах йолу пачхьалкхашкахь тӀаккха иза ца йича ца волу, иза машен, я праваш ца, я кехат переоформить ца долу, цуьнга праваш, и страховка ца йича. Цунаха, и тӀаккха валар долуш долу хьал а, Аллахьан керахь хӀуманаш ду уьш, Аллахь Дала яздинчунна реза а волуша, айвеш ву и бусалба саго хӀора шарахь 50 евро шен гӀовшах тухахь, шен валар верзарна гӀовшах тухахь, цунна шен цӀа вахьа ахча карор ду, цӀа ваьхьча, цига дӀаволла массо а хӀума дан, цунна шен ахча тоьар ду, и 50 евро цо шарахь дӀа а луша, шен Ӏахь дуй. Цунаха шен валар дагадогӀуша, шен 50 евро шарахь вахьа дуьллуша, Ӏийча гӀулла ду бусалба сагана, керста нахана иза дӀа а делла, тӀаккха цара цу тӀехь нахагара ахчанаш хьалагулдаш, цу тӀехь ахча даш Ӏаш бу уьш, зуламанца нахагара хьадоккхуш ахча ду иза. И цундела и страховкаш Ӏеламнаха магош яц, цхьа агӀо страдать еш ю цигахь. Эрна дӀалуш ахча ду иза, тӀаккха вуьш, ин хьо санна, эзаршкахь, миллионашкахь бу церан, тӀаккха цара нахагара хьадоккхуш ахча ду иза. Цунах и страховкаш магош яц Ӏеламнаха. ТӀаккха, велча, ша волчохь дӀаволлар гӀолехь ду вайн ма хаари, иза керста пачхьалкх елахь, цигахь бусалбашна кешнаш делахь, иза, ша велчохь дӀаволлар гӀоле ду вайн ма хаари, адама массо а хенахь элчанаш кхиберш, цаьргара деанарг шаьш велчохь дӀаволлар ду. ТӀаккха, и илла-билла цара иза дӀахьош валехьа, вай, алхьамдулиллахӀ, хӀинцалц а бусалба нах боцуш, бусалба нехан гӀо доцуш, гӀовшах цхьа, накъостал доцуш хилла дац вай, тӀаккха дӀакхелхина волу саг, дӀа ца вулуш, висна а вац вай хьан хууш долу хьолехь, тӀаккха ахчанах гӀовшах тухар, тӀаккха шайн долуш хуьлу, тӀаккха гӀовшах тухуш хуьлу нах жоп луш хуьлу цу хӀуманна тӀехь. И, алхьамдулиллахӀ, вайна, оьшуш хӀума ду аьлла ца хета и хӀума. ТӀаккха цу хӀуманах ларвала веза аьлла хета бусалба саг, масалан, ша цхьа а застрахован вац Аллахьан къадарах, цхьа а застрахован вац, цо мел чӀогӀа страховкаш лахахь а, цо хӀуъа дахь а. ТӀаккха Аллахь Дала яздинчух вала йиш яц цунаха, вай нийса бахьанаш лело деза вай. Мила-мила ха вайн кера деана долу бахьанаш лело бакъо яц вай. Дала а, Делан элча а бохучунна тӀехь дӀадаха дезаш ду вай. Уьш, Аллахьа реза хьажа дезаш ду вай. Вай миччахь делахь а, керста пачхьалкхехь делахь а, бусалба пачхьалкхехь делахь а, миччахь вай делахь а, вай нийса Ӏадахар лаха дезаш ду вай. Цундела, Аллаху аӀлам, хьагуш долу суртехь иза дан мегар ду аьлла ца хета. ВалхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.